ang tini sopajak Damdama Baptist Church sari sal kesang jurago जों फैनाय बिसकाङो जोंनि पद्रे पर program rok tongo Christmas tongo bini bagai जों serai rokno ruchamwng rok slang relayani hinui phailajak church kandar si mela naithokmani naidi kwbangma ira mwkhwui rok kaijak kwbangma tongthogo ei jagao ang tabok nongna phuno ana o jaga school bo tongo English medium school ang nongna bono kisa phunungnai mo school ang tabok school burai phunungnai nongna yang tongo serai rokni hostel Christmas ni school bondo ragai tini teacher rok kwrwingna thajagona bogbono tamani jotobo Christmas ni bagai khasranglai khatongthoklai masalai bagai jani jana othajak mohi school yang auntie rok tongona mo Bangla school by English medium school খুব কাছাকাছি sibok samosa Christmas ni bagoi sajokthai mandirok tui phaio tabok torok naidi siarok tui phaija gari ni mandal lukhlai dong tama mandal subajang naini sing tabok Sini Christmas ni mandai kwilain thaha rupainai ram tabo sini jugara supply tongo o hall bisingo जों tini o gan sini video bising daya tamani hangalai ba hoito khia thaini bol pranti point manana bini bagai जों jefo close kleman sipo danai jotabo mugustong yohani bagai maslung lai tongo tabok जों dama yohang ganna जों pore dalainai nognungnai gan nabo rasapani masalai mani nongnang srai phunungnai Tabo Christmas ni Monday dalai tongo sini church nok bisingo Damdama Baptist Church o jaga Christmas ni bagai Monday supajak tini tini o church nok bisingo serai rok women rok chela rok serai rok jotom rasablai masalai sranglai tongo tophabuna nongna phunukyo ho borok masamani rasamani rongna asuk tabok
video sini mathak sinai jotono hanbai